Naimbag ni malang kakabsat kung gagayong padasak man tag Ilocano nga voice over. Trending man nagitipadak ni Ilocano nga vlogger. Isungatat ta kaduandak nga agluto iti kangkong chips. Alakat nang isagana nga iti kangkong nga nagaputi karayan ang burayan. Half cup nga cornstarch, half cup mat nga danong, half cup mat nga harina, asin, ken paminta. Nagitalang tinusar ko nga agluto iti kangkong chips. Na-inspired ak narod nga agaramid ta nakita iti YouTube nga nalakalang iso ng aramidan. Kinti may sapay nga rason. Ket nagadot imula danan ko nga kangkong ipagpakandalang iti baboy. Imbag pwede iti baboy tamang manganda iti fresh nga kangkong nga gapo di karayan ang burayan. Nupay kasta na-inspired ak matlang agluto iti kangkong chips para iti anak ko. Ken kat naman ang mimot ati may bagbaga nga kangkong chips kat nagina no gatangam ije palengke. Wenno ije grocery store tagumat gatang kamimot ti kangkong chips. Alak kat pinagdunayan ko latan adag iti ingredients na inikakmatan iti asin, paminta, depende kanya mo kayat mo nga kinaapgad na wenno kina papang iti paminta na. Ada kanya mo nga agad just nagluto. Yung para kanya kakot may metmot ajay balance lang. Hanunin nga nakapang, hanunin nga naapgad. Nalakalang piman nga aramidan kinutuon. Kinhan nga gastos. Di iti kamayatan na, han nga nagastos. Kin healthy kasyay. Mangisaga na ka lang basit ti ado nga mantika ta di fry nga rod daytoy. Ado wano basit nga mantika. Basta malmos ti kangkong na itripon char. Ket dayta na paglalao ko garod aminan iti ricados na. E di pag nanayunan tay nga rodan aminan. Kiwaran tay lang nga na siya at nga ingat. Agnanayon iti aming ingredients na kasyay. Numaminsan mabutang nga mamot nga agsida iti kangkong. Tadi jay garod na ibalita nga adati alintana jay uneg iti tangkay iti kangkong nga nasidada. Isu nga namabalbalin hangko kayat ti gumatan di palengke iti kangkong. Mas okay pa di jay na lang talbos ti kamuti. So tilalaokon kasyay. Kat nang ikabilak nga rodan iti kangkong ditoy ayan ti napaglalaok ko nga ricados na. Nadamag yun ba DJ ubing nga bimaknang gapulang iti kangkong chips? Siguro namin talo nga nakitak iti social media nga isuna laong iti maipakpakita nga di ay garod bimaknang isuna iti kangkong chips. Isungod in pakita kininanang ko dayta nga ubing nga bimaknang gapulang iti kangkong chips ket kunanamutan nga agluto akmatan ket uwan ko nakmat ta adu garod iti kangkong damot nga mula da ket ipakpakandalang iti baboy. Datagaro da nang ipaputo dakmatan iti mantika kinang ipadas akmatan nga nagiprito nga iti gastak inform ko lang basit at makasati pagbalinan na agbilog ngay tapos agbalin nga crispy so na agkatanyo ti anak ko ni imasan na ununay muton iso nga kunak nga hanak ko na agtaka no apay nga bimaknang day nga ubing iti kangkong chips tanimot ni imasan mo ti anak ko kinala kang aramidon nang runa nakot healthy diba iso nga da kayo nga padak na Ilocano kin adamo ti naganan kangkungan nyo dita nagluto kayo muton kani kita nyo kat ni imasan ti anak ko nga nakpay nga nagluto. Manutluto nga may ibos sa kunada. Pati nila kay ko pinapak na di si mampot. Awan tinabati kini ading ko. Isu nga no adamot kangkong nyo dita ay kat kadasan nyo muton. Kan pakifollow muton at TikTok me, wano YouTube me. Parehas lang mat mami, Majoy and Artinan Kasyay. Thank you!